Helo na, sy'n mai, Anty yma, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Wedi cael y syniad ar gyfer y fideo yma, ddilyn sgwrs ges i efo cymydog os dwytha, dweud gwir. O'n i ar yn ffordd fel yn digwydd, nôl i'r gwaith ar ôl fy awr cinio, lle. Oherwydd un o'r fanteision byw lle dwi'n byw a gweithio lle dwi'n gweithio ydy fy mod i'n digon agos fel fy mod i'n gydru piciad adra i gael rhywbeth i fito os dwi'n dymuno gwneud hynny. Ta waith. Mi ges i sgwrs efo'r cymydog yma, unigolyn ffeind iawn i weld, chwarae teg, a nath o gofyn wrtha i, rwan ta Andrew, be da chi'n dall yn y tywydd yma? Dau beth, weithiau yn dyn mae pobl yn anghofio fy enw, lle maen nhw'n adegau'n cofio bod fy enw yn cychwyn efo A, ond ddim yn gallu cofio fy enw fel arall. Ac felly yr enw, digon rhyfaf, yr enw dwi'n cael yng ngalw yn amlach na peidio pryd mae pobl yn anghofio ydy Andrew. A wedyn o ran y tywydd, fi'n bwrw glaw man, lle. A fi'n deitha fo, lle, heb gywiro fo am fy enw na'n byd, lle. Gwyfych chi be, dwi ar yn ffordd nôl i'r gwaith ar ôl fawr cinio. Da chi'n gweithio yn dechrau fo, da iawn chi. A be da chi'n neud yn eich gwaith, gyfynna fo. A fi na'n esbonio efo fo. Be o'n i'n neud, lle. Ac dweud, chwarae teg, mae'n siŵr bod o'n anodd iawn i chi hefyd ar y degau, mae efo sbio ar yn ffon wen, lle. A fi yn dweud, dwi'n ymdopi'n iawn, cofiwch mewn fi. Ac yna, nes i ffarwelio efo fo, mi nes i nôl i'r gwaith, ac o'n i'n gweld hi'n rhyfedd iawn bod rhywun oedd, swn i'n tybio yn ei 90au, yn rhyfeddu bod rhywun efo anabledd, hyd yn oed nam ar y golwg fel sy'n ni, yn gedru mynd allan i weithio i wneud diwrnod o waith, felly. Ond wedyn nes i meddwl i fynd i'n ôl, bod ella cyn efo fo yn ddeuol, lle, rioed wedi dod ar draws neb efo ffon wen yn mha bynnag maes o'n gweithio yn efo, lle. Ac felly fel dwi'n dweud, nes i nôl i'r gwaith a wedyn nes i cofio am sgwrs ges i pan o'n i dal yn di waith, dweud gwir, ar ôl grafio'r coleg, dal i chwilio am waith, lle. A dwi'n cofio, do'n i ddim yn byw lle dwi'n byw rwan ar y pryd. A dwi'n cofio mynd allan i nôl bara a llefrith. Un bora. Ac mi lof dynas o'n byw yn eitha agos ato ar y pryd. Chydig o drysau lawr o bosib. A nath i troi rownd a dweud, Anthony, da chi'n mynd y gwaith bod yma? Gyfynna fi. Na, cydw cofiwch mewn fi. Dwi'n dal i chwilio ers grafio'r coleg. Mae fe hi, do'n i'n dall ydych chi'n di waith, mae fe hi, fel hyn lle, yn eitha snobyflyd ag ati. Nid allan o ddewis cofiwch, mae fe hi. Ac, o'n i'n gweld, wrth cofio'r sgwrs yna, yn dyn y sgwrs gesio os dwytha, o'n i'n gweld ti'n rhyfaf, cymharu y ffordd mae'r Agweddau yn gydru amrywio fel mae gennych chi ar y naill wedyn pobl sydd yn rhyfeddu bod pobl efo namgolwg yn gydru mynd allan i wneud diwrnod o waith,
A wedyn ar y llaw arall wedyn, mae gennych chi bobl sydd fel petai bod nhw'n dan yr argraff bod pobl ag Anableddau yn cocio bach, bod nhw ddim yn i bod nhw'n anabl er mwyn derbyn buddaliadau a pheidio mynd allan i weithio. A rwan, wrth gwrs, nid pawb sydd yn anabl sydd yn gedru mynd allan i weithio o'r reswm. A dwi'n gweld fi'n hyn yn ffodus iawn fy mod i'n gedru mynd allan i weithio fy mod i'n mewn gwaith a dwi'n wrth fy modd efo'r swydd dwi'n ei wneud lle. Ac yn sicr, dwi'n teimlo fy mod i'n un o'r bobl na. Dwi angen mynd allan i weithio, dwi'n meddwl, oherwydd dwi'n meddwl sy'n ni'n diflasu yn fuan iawn os ni ddim. Felly, na, o'n i'n jyst yn gweld fatha yn dilyn y sgwrs ges i wrth dwytha i gymharu efo'r sgwrs ar agwedd ges i rhai blynyddoedd yn ôl. Mae'r agwedda sydd gen rhai bobl tuag at pobl anabl ar byd gwaith, mae'r amrywiaeth na o'r agwedda, o'n i'n jyst yn gweld hynny'n difyr, dy gwir. Felly, na, sgyn i'n syniad beth sydd yn gyfrifol ar gyfer y naill agwedd neu'r llall, fod dweud ella bod o jyst yn fater o bod y cymydog o'n i'n siarad o os dwytha, bod o'r erioed wedi dod ar draws neb efo ffon wen yn ei waith cyn i fo yn feol, lle. Ac efo'r dynas o'r rhai flynyddoedd yn ôl, ella oedd hi just dan yr argrafft oedd pobl efo Anableddau yn cocio bach bod ni'n anabl er mwyn osgoi mynd i'r gwaith neu beth bynnag. Dwi'm yn gwybod beth sydd wrth rhaid agweddau rhai pobl lle mae pobl anabl yn y gweithle yn y cwestiwn. Mae'n difyr meddwl am beth sydd yn fatha wrth rhaid agweddau rhai pobl. Oedd fel dweud, nid pawb sydd yn gedru gweithio ac dwi'n teimlo fi'n hyn yn lwcus iawn fy mod i'n gedru mynd allan i weithio yn y swydd dwi'n gweithio yn fi ar hyn o bryd. Sydd yn ffodus iawn a gobeithio gyda i parhau i weithio yn y maes. Mor hir a phosib, dweud gwir. Felly, dyna'r unig beth o'n i eisiau codi hefyd, dweud gwir. Just sgwrs fach yn gymharu fatha yr agwedda gwahanol dwi wedi profi cybelled yma fatha sut mae pobl yn gweld pobl anabl a yr byd gwaith ag ati. So, do'n i'n beth o pawb arall yn meddwl, croeso i chi gadael sylwadau yn gadael i fi wybod sut ydych chi'n teimlo o ran unrhyw fath o agwedda tebyg neu gwahanol da chi wedi profi. Fyswn i wrth fy modd clywed gennych chi. Ond, yn y cyfamser, wel am y tro, cadwch yn ddiogel.